Ndikuyankha funso lochokera ku gulupu la m'bale Chikaunda. Mosamalisa na Mulungu, m'baleyi akufunsa nkhani imene ndidayifotokoza pachichiri, imene ndimalankhula kwina ndilalikira, kwina ndipereka ngati umboni. Nimafotokozera za mmene ndinayendera, mmene achikulire asatana mdierekezi adachitira akulu awa akuyembekezera gahenawa. Kuti adandiyendetsa malo ndipo malopa ninkalongosola za angelo 200 amene adakandionetsa akulu amenewa amene tidakumana nawo. Ndiso pano awa akuti dakumana bwanji ndi atulusa chaputala cha 2 Petro ni chaputala china cha ku Yuda. Akunena za angelo amene ali ku ndende, akuti amenewa adatsekeredwa ku ndende. Munkakaona bwanji amenewa atatsekera ku ndende? Ndi zimene akufunsa m'bale amenewo. Ine ndiyankhe pepani abale. Kuyankha kwanga ndiyankha kuti kuchokera nthawi imene ine ndakhala ndikufotokozera maumboni azimene ndidaona mpingo wa Mulungu, chinthu choyambirira ndimasamalitsa kuti muzolongosola zanga musapezeke bodza, chifukwa ndikudziwa umoyo kapena kuti kukhalapo koona, kukhalapo kwenikweni kwa ziwanda, osati mbiri imene inu munangomva kapena imene mmawerenga, koma kukhalapo kwa boma la Satana. Ine ndine mboni kuti lilipo, the existence, kupezeka kwa ziwanda, ineyo ndi mboni. Sono nkamayankha ndimakhala ndikudziwa kuti boma limenelo lilipodi, ndipo Satana ndikuntchula yalipodi, machiridwe yake ndiwadziwa, nkhanza, amayenda, amamva, amachita, amagwira, amamasula, amapha, chinthu chimene sangakwanitse nkupereka moyo. Now, nkhanza zonse za boma limeneli ine ndikuzidziwa chifukwa ndaziona kuti zilipo. Kotero kuti pakati pa nthaka ya Malawi ineyo ninganene kuti ndine mmodzi mwa anthu amene ndingafotokoze in a calculated statement pofotokozera za boma limene lilipo la mdierekezi, komanso ndingathe kubwera poyera with a tangible evidence ya boma limeneli. Now, pakudziwa panga kumeneku kumayenera kundiyika mkati mwa malire akulankhula kwanga, podziwa kuti chimene ndikuchinenezachi chilipo. Ntakhala kuti niwonjezera kapena ndikuchepetsa koma mwadala, boma limeneli nditha kulipasa mpata ondiwononga, chifukwa lawononga ena ine nkuona ndi maso, ndimasamalisa kwambiri kamafotokoza. Now, chimodzi choti mungadziwe choyamba m'bale amene mwafunsa funso la angelowa kuti ndikunena ati, chifukwa Bible likunena kuti wena adatsekera m'maenje andima, ndiye mukunena inuwa ndiwati. Ine ndisadafike pokuyankhanika funso limeneli, kuyankha kwanga koyamba ku chigawo choyambirira ndikufuna inuyo muyambe mumvekaye kuti sinimayenera kutuluka m'malire akufotokoza kwanga. Ndikanena kuti kufotokoza kwa m'malire, ndikunena malire achilungamo cha Mulungu chokhala mkati mwanga polineneza boma la Satanali. Sinimafunika kuti mponde kuwiri, chifukwa nkayika bodza ndekuti ndaponda kuwiri, nkawonjezera ndekuti ndaponda kwa Mulungu, ndapondanso kwa Satana. Pamenepo ndekuti moyo wanga uli pa chiopsezo. Okondedwa gulupu la Chikaunda, mumve choyambirira nikupatseni chitsimikiziro
chakufotokoza kwangaku kuti mobwereza sinimaonjeza kapena kuchepetsa, ndipo nimayesesa kuti ndifotokozere chokhacho chimene ndaona, wopera kuti nkanena chimene sindicho ndidzipalamulira ndekha, andionere nda kodi amenewa akamabwera akumidimawo kudzafuna kundipanga chipongwe chifukwa ndatuluka m'malire achilungamo ndayamba kunama, anditeteze nda. Inuyo munthu mchimwene, asilikali, mpolisi kulibe. Tsono naye Mulungu nkundiona kuti nutuluka m'malire sangakhale kumbali yanga nkunditeteza chifukwa ndikhala kuti ndilibe mbali. Nikunena za Mulungu koma ndikunena Satana, koma ndikumanamizira so Satana zinthu zimene sadapange. Ndikhala wanda ndini masamalisa m'bale wanga. Musaganize kuti ndimabwetuka nkamalankhula paja ndimakhala ndili m'malire chifukwa ine ndiwotuluka ku chipembezocho koma osati wongomva mbiri ayi, koma wogwira ndi manja amene ningakufotokozereni maboma machitidwe asilikali amene boma la Satana lili nawo, mmene amaphera, mmene amangwanjulira, mmene amasengera, mmene amajandira. Ndikundziwa bwino alibe masewera khoza okusasula kunchita pano tinkamwa uje tinkati uje aupweteka ndini malankhula koma ndikudziwa kuti kodi ndaponda malo ati, ndipo ndionesese kuti mmene ndaponda malo ni utukwanirawa, malo amene ndikutchulira zinthuwa, malo amene ndikuthandizira Satana kumulalatira kumene ndili kuno, ndionesese kuti boma limenelo malo ndapondawo niugwirizana nawo bwino anthu amenewa. Ndikunena chigawo cha kwa Mulungu. So mafunso wa mukamandifunsa musamazungulire kuseli mkatimo muli mchikayiko kuti simukufuna kudziwa koma muli mchikayiko kuti zukhanga tinzabodza ndenkumafunsa nene kuti simmanena chinthu chimene ine ndikudziwa kale kuti kunalibe, chifukwa boma limene ndikulinenezalo sinawerenge m'mabuku, ndakhala nalo. Munamva mmene ndafotokozera, yenda nalo kupita mulengalenga nachikulira amenewo, kutsika kupita pa nthaka nikulowa pansi pamadzi niubwerera, sipokhapo ayi niuyenda kumpoto ndikumwera. Koma choopsa china mwina chimene sinafotokoze ni maulendo amene takhala tikutumidwa. Tapitani mukayende mukaone nditidalowa m'mayenji akumidima mpaka kumapanga muwaona auma ku Euphrates River kuja, timakaona dzionekera pa mtunda dzija kumakaona kumeneko atatituma. So tikudziwa chimene timalankhula, sinimalankhula history mpengo wa Mulungu. Ine sinimalankhula mbiri imene ndawerenga kwa munthu ayi, ngati kudakakhala kuwerenga dafunika mphunzire mundimvesese. Standard 1 pamphungu LEA area 12, standard 2 pamphungu LEA, standard 2 yomweyo kaphunzirako kwa chinkwezule kuzomba sakumva wanthu choka pakambende kumusi kwako matumbu wanga yoka pamenepo. Standard 3 yomweyo kuti likairowe tidakayirowera pa Nsondole FP school zomba, tidathawira pamenepo 1983 pa 3 June datuluka mkalasi thawa kumudzi bwera uzabwera mtauni ya Lilongwe kuyamba kukhala na achibale madalata pomula ntchito. Sukulu idathera pamenepo, sizowerenga izana Mulungu. Mundimve nawo mumve izi mchimwene. Mavesi mwapereka apetulo kuti kuli mayenje amidima kumene ziwanda adakazitsekera sizitakataka nizoona kulipodi, ndipo mayenjewo alipo akumidimawa. Mwina ine dachita somwayi kukazungulira kumene kumamveka mfuwu wa chilendo kwambiri, kumamveka kukuwa kwa chilendo kukasunzunirako
kutionetsa ndende zawena zimene makiyi ake sali Satana adasunga mwini wake, nkangotionetsa kuti mukuona kumeneko ziwanda zina zili mwayi woti zikhoza kusuzumirako koma sizingakhale ndi mwayi wotulusa zinzake. Kumeneko wamphamvu wamwambamwambayo ndi wamphamvudi ali ndende ameneyi adazitsekeradi ziwanda zina, ndipo zimakhala mmenemo nthawi zonse. Ndipo inu muwerenga pamwamba, inu ndi ine timawerenga pamwamba za ndende imeneyi. Baibuloli silidafotokoze kwambiri, ndi Petuloyo ni Yuda wina nda adafotokoza zimenezi. Kodi nka Yohane chivumbulutso adampyalulaso pang'ono. Koma ife ku zaka 17 izi pali tizaka tina timyezi tina timene timayina kukhala pa mkumano ndikuyamba kuganiza zoti tikayendera nzathu ku ndende, nkumatuma ena ayife mmatupi a anthu kuti tikachite nawo kuyendera wokhala ku ndende, nazonso ziwanda zimayenderana, kuthandizana, kuchitirana chifundo. Mwana wa Mulungu kamakamba nkhani thupi langa limachita tsemu, thupi langa limanjenjemera, thupi langa limaopa ukuluukulu wa Mulungu wakumwambamwamba. Mulunguyi ni wamkulu kwambiri. Mukamafunsa mafunso abale anzanga, musamafunse ndale ni mtima wochikayiko. Tikakafika kwathu mpamene mukaone zenizeni zinthu zina zimene mmafunsa, ineyo nkamayankha kapena nkamalankhula ndimazika pa dimu, so that inuyo anthu mukhoza kupanga understand kolingana ndi umunthu wanu. Koma kuti zina zimene ndidaona ndizingoti bwetu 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 ndi full light, mpamene ndingawonjezereso anthu ukayika kuti munthu uyu sadatembenuke, chifukwa pali zinthu zina zoti nkhale lero sindinafotokoze. Nusowa kuti koda Ambuye muzandithandize nkamadzapereka chinthu ichi ndizachipereke pa dimu, chifukwa ndikazachipereka mmene chililimu chili pa full light, chipanga dimu anthu adzavulala, m'malo mwake sadzaona kanthu. Samakayike, umwamba kuli Mulungu. Mkamaona ine mudziona ukulu ni mphamvu za Mulungu wakumwambamwamba alipodi. Mkakayika kwambiri mkatsala. So nene pano kuti ngakhale ni mafotokoza zoterezi, nikukufotokozera ni maulendo amene lidayenda tsiku lomaliza kukumana ndakolo amenewa, ifenso titatsala pang'ono kuyitanidwa ni Mulungu. Ndizoona kuti ulendowo kudali angelo amenewa 200 amene lidakawaona pa phiri. Mkati mwa umboni muja ni mafotokoza kuti mmene limakwera mmwamba kukaona tchinga limene lili pa Efeso chapter number 6, titafika malo amenewa tidaonanso kuti tikulandiridwa ndi ena mwa angelo amene tidaona apa pawa, okhala ni mayina omwewa, zimene zidatipasa chithunzi chakuti nkutheka kuti nkagulu ka 200 kaja mwina kamatilondola. Dafotokoza choncho. Ngati tidanena mosakayika kapena molakwitsa, inu Mungu ndimvesesa ngati munthu kuti apa mpakamwa nthawi zina kulankhula pangaphonye ngati munthu. So tamvera. Koma ngakhale ndakhala ndi mwayi woona zimenezi, angelo 200 wa chigulu cha unyinji zimo izi zokhala mwamba kaya pansi zotchinga makobiri ndi zinthu zina, koma ndimafuna ndikuuze kuti sindinalimalize gulu lochuluka la angelo akugwa limene lidagwa kuchoka kumwamba. Pali ambiri sindaone, sindimadziwa, samandidziwa, sitidakumaneponso. Khale kuti ndidapanga study mayina ochuluka ni madepartment ochuluka hamizimu yakugwayi, koma ngakhale theka lake la 1/3 angelo akugwaja ali pa chivumbulutso chapter number 12, ningakuuze kuti sindidafikire hafu yake, ngakhale kota yake tidaona ife zapang'ono, gulu lambiri sitidalione. So kumva kuti pali ena amene ali pa mayenje a mdima, ine nkukufotokozerani kuti pali ena amene tidakaona, chisakupaseni inu kukayika
kuti chimene Petro akunena nzina ine poti kunena kuti padali gulu lina 200 ndidaka kumana nalo ndi kuti limenelo ndilili lakuzenjeri ndi lidatuluka bwanji. Sindidziwa doctrine ndi kuphunzira kwanu kuti kagulu kamene ka 200 ka munamva kuti nkamene kali kumaenja ndimaka kuti mukayika kuti kangakhale uku kaya. Koma ndimati ndingokupasani chithunzi kuti gulu la angelo ochuluka amene anagwa palibe munthu dziko lapansi amene adalowapo chipembedzo cha Satana nkwamaliza kwazindikira kulibe. Ngakhale mwini wake Satana samadziwa angelo ena akugwa kuti ali kuti. Zimenezi yekha pakamwa kufotokoza amafotokozanso mukapepala kaja ka 36 elementi za chipembedzo cha Satana. Iyiyi sadziwa zonse, pali kagulu kena kapena kuti pali ziwanda zina sazidziwa koma zinangothandiza kugwa nazo limodzi. Adayiwala kuti zimakhala kuti sangazifotokoze chifukwa ndi gulu lalikulu kwambiri. Iyeyitu ndi ngelo wakugwa, si mulungu udziwa zonse. Sangadziwe onse amene amatolera kudziwa chilichonse mpaka nakumva ndidi ukamayenda nyerere pamwamba pa tanthwe ni mulungu yekha. Amene amadziwa njira ya njoka pamadzi ni mulungu yekha, osati Satana. Zidagwa inde ziwanda zambiri zimene zidachita naye nkhondo, koma kufika lero sangazipange manage zonse. Dzina zidatayika zimapanga zawo, amangodziwa kuti akulu athu ndi yawo koma zimayendera zawo. Nkhale kumisonkhano imene akulu amene amayitana makosana amene amachita boycott osapita mmatiyendera ngati chaka chino kancha mamiliyoni angati chichokereni kumwamba simudatiyendereko. Simutidziwa olo dzina olo nsembe yokha olo kansonkhano kokhodza chititsa dera lathu lino simudabwerepo. Chokani sitikudziwani chokani nkumankana ufumu wake omwewo. Zimenezi ndinazo umboni nofotokoza panozi. So ngati mwini wake Satana samadziwa ziwanda zonse, kuli bwanji ife okangokhalako zaka zochepa ino tikuchipembedzo kucha anthu akhala zaka kumene kucha ambiri 52 years akutumikira Satana. Ina adayamba kutumikira Satana ali m'mimba mwa mawo mpaka tsiku zamwalira 98 years. John Terence adamwalira ndi 96 years, koma akuti adayamba kutumikira Satana kuyamba kukhala mfiti ali m'mimba mwa amayi John Terence. Koma ngakhala amene sangakupaseni ndondomeko yonse nuyankha pamwamba pamwe chonchi pofuna kukupasani chithunzi chakuti funso lanu mwanena ali kuti nanga angelo akugwawa ali pa Petulowa ndi ati pakuti mukuti mudakaona ena. Nimafuna nene kuti ndambiri atuwa ziwanda zambiri ndizotheka kuti zimenezo ndi zina kulilinso ndi lina, koma zimene ndimafotokoza ine zija ndimafotokoza zokhazo zoti ndisapite kuseli kwa malire kapena kuonjezera. So kuti ndingakufotokozereni pano chuchuchu kuti kagulu kamene kaja ndi akaka mwina inu mulungu athakuvumbulutsirani, koma ndikungoyankha mbali yanga pafunso lanuli kuti mukuti mudapita kumeneko ndi ndi Satana ndenanga gulu limene mudakaliona la 200 nanga akumidima awo akunena Petro kuti adatsekera kundende. Mbale wanga ni gulu tendeko ife tidasunzumiramu ndendedi msamasevere kuti tsiku lomaliza vanthu akalira misozi chifukwa imeneyo ndi ndende chabe na alimande. Koma imeneyo kuti mukuonekwa alimandeko vanthu amene adaonako kwa alimande akutumikira Satana timati tikabwerako ndikukhala mu munthu mmene tililimu timapanga mamitingi. Koma abale zinthu zidzatithera bwanji akamadzabwera mwini wake kunena mulungu kumene kuja ndendi kuti kukumveka ulira kukumveka upanikizika chindima chiri kumeneko ziwanda zitatha soyochita. Taganiza nikuti adatsekeredwa kundende tsaka zimenezo sayenda hino kuti mukaone malo amene akuti ndendewo kuti ngati mchikulukulu kuti mchipompo kuti kukafika kuti ayi chili ni malo okhazikika pali masquare mita koma ndi gulu lili pamenepo ndiumva upweteka kandendeko sikuti kakukwanira kusunga iwowa nkumasangalala pamenepopo ayi powawa
ngakhale ma ex-satanist ambiri amene adasiya chipembedzo cha satana nkubwerera kwa mulungu adachita mantha satana atachita mistake ndikukaonetsa kumene munena inu. Tsono ngati iyi ndi ndende ali mande nanga akakatchajidwa amene akapasidwa sentence akadzagamulidwa amene atakaweruzidwe kuja kunena mwini wake mulunguko zikakhala bwa songa dakukhaulitsawa ngaife omaola omatithamangitsira kumanda tikamwalira thamangani awonongeka ukaona mtembo utseka mphuno uli bwanja wasamaola ali pamene pa akumva uwawa chonchi. So mpingo wa mulungu kufotokozera mwana wa mulungu kuti wamene mudawerenga m'baibulo a Petro zakuti kuli ndende ndizoona ali kodi koma mwina ine nkuthaweni kuti ningakuwuzeni kuti ndi amenewo ndidawaona kukwera kumwambawo ndi ali kumaenjewa ndilibe umboni umenewo koma chimene ndidafotokoza chicha chimene naona. Tsono musayiwale kunena kuti pamene tikufotokozera timafotokoza zimene zabwera pa nthawi imeneyi kuti anthu akwanire kuzimva, koma zambiri zimafuna detail mapeto ake zimapangitsa kuti ndingojowajowa polankhula kuopera kuti nkhani ithera kufotokozera chinthu chimodzi. Koma mulungu akhale nanu, mulungu akhalenso ndi ine. Malemba mudawerenga ndiwoona, inenso ndiudziwa chimene inu munawerenga chabe mudangowerenga. Koma ngati mungakumbukire tsiku lina dalekeza pambuyo pa njira phunziro la maenje akumidima ninkanena kuti kuja timapemphera ndikukugwira tefu kukutsekera kundende bwererani kumaenje akumidima akumidima ninkanena kuti kodi manti akumidima kuti midima kwake kumukudziwa ndi ninkafotokoza maenje pafupi 18 amene kumakhala makosana amene amfotokoza yeti wokha isira panjira nkani. So ndi zambiri m'bale wanga ziwandazi zilipodi zina zili kundende ndipo zina zili pamtunda. Ngati mudaphunzira ku sukulu abusa nkukuwuzani kuti angelo 200 amene adagona ndi anthuwa ndi amene ali kundende. Masambuya akudalitseni tizipitirira kuphunzira kuchoka kwa atumiki ngati ino. Koma ine tsiku limenelo sindauzidwe kuti amenewo ndiye 200 ali kundendewo, komanso tsiku limene sindauzidwe kuti akundende aja awawo abwera. Ayi, ndinkangokhalabe ndi chithunzi kuti kuli ena amene ali kundende ndi amene tidawaonawa potionesa dali amenewo. Ndikayankatinamiza devoyo kuti sa amenewa sindiwa eni ma original ndi amene ali kuzenje malinga ndi mmene ino mungafotokozere. Zina zifunika kuti inonso muzafotokoze zimene mmadziwa. Mwina muzafotokoza zanu ine ndizapezamo chithunzi chokwanira kuti oye nkutheka kuti ndimafotokoza zija ndikuti paja sindapaone bwino paja patokhala apapo. Ntakulekerani pamenepo bwanji munthu wa mulungu.